Lihat nih, setelah melihat rekaman, kamera pengawas barulah diketahui bahwa kita semua telah salah paham terhadap anjing ini. Kereta bayi itu tiba-tiba meluncur turun ke jalan sementara sebuah bus dari arah berlawanan sedang mendekat. Bahaya sudah sangat dekat bayi. Melihat kejadian itu, anjing tersebut segera berlari menghampiri menggunakan tubuhnya untuk menahan kereta bayi dan dengan sekuat tenaga mendorongnya kembali ke tempat yang aman sehingga berhasil menghindari bahaya. Namun sayangnya sang ibu bayi datang tepat pada saat itu dan melihat kejadian tersebut. Karena tidak mengetahui apa yang sebenarnya terjadi sebelumnya, ia justru mengira anjing itu sengaja menjatuhkan kereta bayi. Sayangnya aksi heroik anjing ini tidak ada yang mau memberikan like satupun.